Ya nos ha llegado el secador que nos llegó hace 3 días y ya lo ha estado probando mi mujer y dice que está encantada. El secador es este, ahora lo he doblado un poquitino ya y tiene su tira para poder enrollar el cable. Aquí viene, no sé si se aprecia bien, pero aparece los vatios que consume, que serán 2400. Y el secador, la verdad, que para ser de viaje está bastante bien de tamaño. No es ni grande ni pequeño, porque los pequeñitos estos de viaje tampoco es que den mucha potencia, pero este la verdad que sorprende la cantidad de aire que da. Observamos aquí los botones con las posiciones 0, frío y 1 y 2, y el botoncito que nos lleva siempre para el flujo. Después tenemos el manual de instrucciones que viene en varios idiomas, la boquilla para que tenga más cantidad de aire, es decir, más presión para concentrar el aire. Esto no lo había visto nunca en un secador, me parece súper curioso, que es un peine de secado que a ella le ha encantado para el pelo liso. Y después el difusor, que es un buen bicho. El difusor es bastante grandecito, está genial. Y una bolsa de viaje que es como de terciopelo, súper suave, en donde te caben los accesorios perfectamente para llevarlo en tu bolsita y no tener que andar llevando bolsas. La verdad que le ha encantado, no voy a decir que no. Trae aquí su rejillita también para retener todos los pelos que no entren para donde está el ventilador y no se llene de mierda por dentro. Y no pesa absolutamente nada, es súper ligero.